Sekarang sini apa? Ini kita di Telkomsel, guys. Kakak udah bobo nih. Papa punya anak yang soleh ada bobo nih, guys. Ini dia, guys. Ih, dia sudah mengantuk ya. Ya.